Hello Mzansi, tswa ka Sepko. Olise Moramotho le Masimenya ke thibang ya ditlhapa. Olise Moramotho o tswa Mokopane, ke mosione, ko monnyane mo go Masimenya, wa motlhapa o la ka ditho tsa gagwe tsa ka mofase. Masimenya o tswa Zibidiela, ke motho o mogolo, o gola Modende, ke ngaka, le yena o tlhapaola Oliseng Moramotho ka ditho tsa gagwe tsa ka mofase. Wahaler. E khotso wa bolela Mokolise Moramotho sina mo lefase under the sun, under the jungle. Ke a kwa video tsoko ke camera ka mora ke a kwa video tsoko ya bolela ke mosadi wa Serafi o basadi ba sa monyaka ba mo serious o nyoka ke ditlela o Masimenya bona nywana ga wa isane discharge nywana marata galunikiwa wena o kone o thomo iteka go chase girl nyalo nywana letlero tsek nywana o tlhoka seberu tlo roga nywana gago wena wa nywana gago le mareta o nyukileng ka moka mareta gona ka moka mareta batho ba ba le nyukileng nywana ya Masimenya mareta lena ka moka le wena motho ke lebeletse gore o le motho o sene mekgwa a o ne mekgwa le ka lapeng la mmao o sene mekgwa ka motho o mo ka se mo tlhomphile o tlo tlhompha jwang sa tlhomphe kokwa o ba mmao wa tseba re keng ke lwa le lapa laka ka taba la o ratana wena o te pakela molato o re o robalane le Masimenya a montsebe ne a go tsebe ne moya ka botlhoko kududimo jwale ke tlo phara ka matlhapa ka re mmao ke yena o beleileng a se ka o fa mogwa le robala le dikekolo nna ke thepe ya mmao a ba ke thepe ya o ngwana le o te postile ka mogole o ntebeletse gore ke dula le ntwe jwale ka ewe lo bana ke a utswa ke a jola ke a kutswa nka se dule le lerretela o tshwana le wena wa mokokotlo montsho nyana mmao le mareta a hao le nyana mosadi ya hao ka re mosadi wa ane mekgwa enke le gore mosadi o ne le mekgwa ba ka se dumelele o te phofa ka molato mosadi ba ka se dumele gore wena o di ntwe ka ya moguteng nyana mmao le nyana mosadi ao le mareta ao le polo ao ke ra o leseng ke bona ga botse o ntwa mo bifile jwale o no bona la re luthumatša ke nnete ba ekele ba re wena o dula ka bohweng tla go tsebiše le ka go bohweng ba ha wena o lesene ba ra o ne tlhompho ba re wa mokekolola dinywana matswalao mosadi wa ba re ya pea mahobe wena o ya pea dishebo le retelao ke nto o tšhabileng motseng a mmao bola ke tlala nywana kokwao le retelao theletša polo ao one time batho ba kgwa wena o re o itšea jokes batho ba kgwa le letlhaba batho ba kgwa tšatši ka letšatši batho ba bolaiwa o tla kgwela mahala namoswi sopo nna ke thepe ao lebile le mmao a ke ba a batame le nna ka mokgoko lebeletšeng le retela hao le maboya matshetla yes jwale o re he ramolosa ke tshwarelo kgotsong ke felelana mo Masimenya o ntebeletše ke ne le monna Masimenya o ke fana monna wa ka ke ra rang jwale wena video e monna ka o e lebeletše a o te tšhaba gore tate pakela mathata o tla kgwa ke a botša o tla kgwa le video le maphoisa ba e bona o tla kgwa ke tšhabe fokolone ba bantšhi ba ntsene ka na mokgowe se ka mpotša ka gore wena o re jwalane le nna wa jola le nna o sa ntsebe nyana mmao gara papao ke ra gore nyana mosadi ya hao le mmao le kokwao wena polwao le o robala le mmatswale wena mokgonyana makoti ya a so a tlhameya ne o dula ka bohweng nna ke mogatša Semenya ke dule le lerete ne
robale o ka tša motho wa o belaiwa ka bo 58 le bo 60 ka kwa wa tla re o jwetše le yena a o akele le robala le bakgekolo ka re le lebeletše tšhete tša medende mmao yena o tlo mo fa eng ke lena ba le ba o katana le bomma lena nna kgale ke sa gola o bone le tlhompho lefaseng o bo ka se re mo motho o mogolo wa re ke mmajae o te pakela molato and le tshwarelo wa ke nya ke ngwana mma ke tlo bontšha re ke tlo dia mo bereka o tlo tloela mereko tlo tloela ke nyaka ba o kobe e re ba o kobile o game mosadinyane wa wa nyo a nyako tenela ke le rete tella mmao ka re mmao o tlwaetse o robala le mabenteng mmao robala le ma 16 jalo o nyela